'S e meanbh-thuileagan, biastagan beaga le glè mharbhtach, am ball-airm as ùire ann an làmhan nar nàimhdean. Tha e an urra ri Agent MacLeòid stad a chur orra, mus bi e ro fhadalach. Aye, Agent Caimbeul. Tha sinn air inntinn ag ràdh gu bheil ar nàimhdean a' cur buill-airm anns na meanbh-thuileagan a chuireas às do eaconamach turasachd na h-Alba. Tha iad air leasachadh a dhèanamh air meanbh-thuileagan àbhaisteach le sìlse a dh'fhaodas a bhith beò ann an àiteachan nas tiorma agus as urrainn sgèith ann an gaoth nas làidire. Fasaidh Alba cho còmhnaidh. Feumaidh sinn gluasad gu luath. Tha iad an dùil an leigeil mu sgaoil a-nochd aig a' Chaisteal Bhreac. Ceart. Air mo chliath. 'S e iadsan a th' ann. Feumaidh sinn gluasad gu luath. Tha fios againn air far a bheil iad a' dol gan leigeil mu sgaoil, ann an Loch nam Fuath. Dèan air cho luath 's a ghabhas. Seirbheis rùin! Stadaibh! Ha ha, amadan! Tha thu air a bhith ro fhadalach a h-uile turas, agus tha thu ro fhadalach an turas seo. Chan urrainn dhut stad a chur oirnne. Cha bhi daoine airson tighinn a dh'Alba air na làithean saora aca nuair a leigeas sinne mu sgaoil iad seo. Sìos sibh! Air an talamh! Làmhan air ur sùilean! Latha eile, deagh obair-latha eile, Àrd-Neach. Meal do naidheachd, Agent Caimbeul, nach math a rinn thu. Cha bhiodh dùil agam ri nas lugha bhuat. Dh'fhaodadh tu a bhith air rabhadh a thoirt dhomh. Bha mi a' smaointinn gun robh thu air ais aig HQ. Uill, a MhicLeòid, tha beagan feum annad, ach gu dearbh tha mòran agad ri ionnsachadh bho Hamish Bond. Bha feum agam air rudeigin a bheireadh orra seasamh socair gus an loisginn orra. Mar sin, chan eil annam ach cùl-a-bhagaidh? Dè mura biodh do dhruim-sa dìreach ceart agus nach robh thu air am bualadh? Sin neach proifeiseanta a th' annamsa, a ghràidh, tha mo chumann-sa daonnan ceart. A-nis, dèan thu fhèin feumail, agus sinn a-mach agus thoir na meanbh-chuileagan sin air ais don lab. Ò, agus saoil am feuch thu gun bhùrach a dhèanamh dheth, am feuch